Diphu rongsopi along, asime dak JMFC a-court along, la ningkan 2017 aningkan Roy Bakery atum pen dak hin kithu kejor ajoine pen penang bang koi sose arat aphan ke operate non lo, si pachelang nang lo. Laso ajoine pen kachesong, kachesongdet pen abangke lam kedokoklo, police a-case dokoklo, jasemet nelimen si dolo, kachesong ke kadokave pen lote, cherap rap pen lo, seta nelimen abang case dokoklo. Lasi halaso 2018 aningkan pensi dak court along kachingsai chenglo. Lasi halaso arni pen chingsai pen jasemet dak Sarthe Ronghi kehai dak atumsi laso case otlo, ukil kehai atum. Lapen alanglitum nangcherap atum dolang, alangtum aphan tame pini neli ahin, lapen tum dak song ahin mate dak kadokave ning keme pen kacherap atum ahin pen alangtum aphan chorolo, labangso case pini abangke undetlo, haidetlo. Lasi dak neli kipuji pu abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le ingsai thekthe sitame dak court dolang pu abangke pini sap ining kethe abangke pini dokoklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen laso case aphuthak ingsai thekthe pu pu nangkokpo. Athema ahin kithu kejor ke Roy Bakery. Lapen kepho nang ta rat atum, seta a-case kepho kachehela thu nang abang ta ilitum kachesong atum. Kopilo ante lake. Si hala ahin kithu kejorvek atum abangke phophereng me pusi pu nangkokpo. Pini arni anta bang ahin jorbom lang ke. A-license abang komat a-license pen to non keklem bom ne la abang tarlip nanglang seta arni ke-ong arni nelitum haladak him namdamlo, haladak a-receipt kelong ke Roy Bakery pusi aso a-receipt kelong bom lang. Lasi non komat a-license, Rongpi a-license pen tong ahim arnu bomlo ne, mate amethang a-license pen tong him arnu bom ne chinine. Seta halaso a-Roy Bakery atum amatsi pini arni anta latum amatsi non ta ahim abangke pini ta jor bom lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lake ingsai thekthe detlo pusi pu nangkokpo. Lapen jasemet a-license ke ingthanpetlo seta him karnu abangke latum lethot pulo tangte lake kangsai nohok lele kangsailo lake, emahang nang murphrui chotlo lake. Athema dak soni lamthe do. Oh, him kithu abangke jorlo laso aphuthak, laso aphuthak ta ingsai nangpo lapen anparta beha bepar keklemji license kelong nangji aron ave. Alanglitum ke, keche kebe atum ke lasi, laso aphuthak ta ingsai nangpo lo seta Karbi Anglong Autonomous Council pen abang laso aphuthak abangke ingsai thekthe detlo pini arni anta him abangke latum amatsi pejor bomlo. Sitame ining kethe dam athai dolang dak itum along court dolang. Si court along abang kachingsailo dak ahokpet akangsai abanglo. Pini arni abangke a-case abangke jutkoklo. Ilitum kadokave si kehai atenglo pini abangke. Si ning kacheparong nangji arni si pini nangleroklo. Lapen dak court pen dak court ahin pen le dak ahokpet akangsai longle pusonte ko-an ne ning tuk alamji dak. Kesung kepho nang ta ilitum, lapen non ako case kachedan nang long kerem nang ta ilitum pusonte ko-an itum ning duk nang. Sitame bang pupu ilitum India along aron re pen penang an atum aphan kenep kangnang do voiphit sitame court along ahokpet akangsai dolang pu ning kethe athai dolang pu chethan than. Lasi pini arni ta angtheklo dak abangke court aphan ining kethe athai dolang pu ke angthek pini ta chelong pon. Thak abangke ningreng mesenlo pusi pu nangkokpo, athema jasemet ke police atum, neli amen apu dak po Chiraj Ingti, alangli police lo, laso dak in charge lo, dak outpost along. Neliphan penang akoi vanlo he, halaso arni hadak Roy Bakery akulat along dam pensi neli kether kehap dam, keklem kedam pang sangnon ingtonnon pusi neli kether dam lapen anparta halaso arni neli methang amotor ta tovar angbong pesang tangsi gari pachingkin het padam un-e lahai ahui ta neliphan akoi vanlo he. Lapen police pen kachedan officer aphan asai pachiklem longle lahai akoi ta vanglo he. Seta pini dak ahokpet kangsai longloklo kente. Neli lahai thangnat klemkle. Halaso arni neli tovar angbongsi motor pasang tang puta vive. Lapen haladak neli kether kehap ule vita kali. Ahokpet alam chethan damlo pulo tangte, ahim kithu kejor ajoine pen a-license ingthanpetlo, akulat abangke chiklo ejon sose abangke ingkir cheklo. Aphi chingpu thu-ak. Lasi chingpu ak abangke kopi athesi chingpu aklo. Konat pensi order kelonglo, lapen order long pulo tangte alu nangpeklang tha la-ansi puchot ke mati. Laso ajoine pen neliphan Chiraj Ingti neliphan kecheng ardeplo, lapen nangchithur ponsi ha outpost ansi neliphan nangpondetlo. Lapen hadak outpost arlo tame neliphan cheteng ma pon ta alangli neliphan apu ta nangpulang mati. Lasi police officer pen neli ta cheteng nangpu ke puno daklo, arlo abangke seta alangli unit officer pulo tangte laso angdeng an abangke kedam nangji kenang ke ave pusi neli mathapo. Lasi haladak thang kether kehap avepin pen, lapen monit atum areng hu sodetlo, ok rengdetlo pu ajoine si haladak kachedan kachesong pulo tangte halaso along abangke police atum ta langrai nangji ma pu alam. Humanity abang do nangji mati. Ahokpet aphansi kachesong apot, penang alam abangke ilitum chinidun si keme, ba ingsaidun pame, phardun pame si keme pu an ke matha thek nangji pu. Seta arvi ar-e alam matha thepin pen, hadak neliphan kalili kalanglang a-case pen dak a-case selamdet abangke lake ningduklo he. Sitame pudam lo pen alam si nanglethot lethotpo, dak abangke court dolang. Si pini ahokpet kangsai longlo, neli abangke labang ning samlo. Sitame halaso aroi bekiri aphuthak along abangke hin kethu kejor kejorveklo, lapen license, Diphu rongsopi along, asime dak JMFC a-court along, la ningkan 2007 aningkan roi bekiri atum pen dak hin kethu kejor ajoine pen penang bang koi sose arat aphan ke ok parengno lo, si pachelang nanglo. Laso ajoine pen kachesongdet pen abangke lam kedokoklo, police a-case dokoklo, jasemet nelimen si dolo, kachesong kadokave pen lote, cherap rap pen lo, seta nelimen abang case dokoklo. Lasi halaso 2018 aningkan pen si dak court along kachingsai chenglo. Lasi halaso arni pen chingsai pen jasemet dak Sarthe Ronghang kehai dak atum si laso case otlo, ukil kehai atum. Lapen alanglitum along cherap atum dolang, alangtum aphan tame pini neli ahin, lapen tum dak song ahin mate dak kadokave ning keme pen kacherap atum ahin pen alangtum aphan chorolo, labangso case pini abangke undetlo, haidetlo. Lasi dak neli kipuji pu abang lalo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum le ingsai thekthe sitame dak court dolang pu abangke pini sap ining kethe abangke pini dokoklo. Athema Karbi Anglong Autonomous Council pen laso case aphuthak ingsai thekthe pu pu nangkokpo. Athema ahin kethu kejor ke roi bekiri. Lapen kepho nang ta rat atum, seta a-case kepho kachehelat thu nang abang ta ilitum kachesong atum. Kopilo ante lake. Si hala ahin kethu kejorvek atum abangke phophe rengme pusi pu nangkokpo. Pini arni anta bang ahin jorbom lang ke. A-license abang komat a-license pen to non keklembomne labang tarlip nanglang seta arni ke-ong arni nelitum haladak him namdamlo, haladak a-receipt kelong ke roi bekiri pusi aso a-receipt kelongbom lang. Lasi non komat a-license, Rongpi a-license pen tong ahim arnubomlo ne, mate amethang a-license pen tong him arnubomne chinine, seta halaso aroi bekiri atum amatsi pini arni anta latum amatsi non ta ahim abangke pini ta jorbom lang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke lake ingsai thekthedetlo pusi pu nangkokpo. Lapen jasemet a-license ke ingthanpetlo seta him karnu abangke latum lethot pulo tangte lake kangsai nohok lele kangsailo lake, emahang nang murphui chotlo lake. Athema dak soni lamthe do. Oh, him kethu abangke jorlo laso aphuthak, laso aphuthak ta ingsai nangpo lapen anparta beha bepar keklemji a-license kelong nangji aron ave. Alanglitum ke, keche kebe atum ke lasi, laso aphuthak ta ingsai nangpo lo seta Karbi Anglong Autonomous Council pen bang laso aphuthak abangke ingsai thekthedetlo pini arni anta him abangke latum amatsi pejorbomlo. Sitame ining kethe dam athai dolang dak itum along court dolang. Si court along abang kachingsailo dak ahokpet akangsai vanglo. Pini arni abangke a-case abangke jutkoklo. Ilitum kadokave si kehai atenglo pini abangke. Si ning kacheparong nangji arni si pini nangleroklo. Lapen dak court